Il y a des blessures qu'on ne soigne pas, parce qu'on ne veut pas qu'elles disparaissent. Parce qu'elles sont tout ce qui reste d'une présence qu'on n'arrive pas à laisser partir. Cette personne, tu sais laquelle, n'est pas juste un souvenir. Elle est une fracture dans le temps. Une chambre dans ton esprit où le passé respire encore. Tu dis que tu veux l'oublier. Mais tu repenses encore à la façon dont elle riait. À ses silences. À la forme de son absence dans ta vie. Et chaque fois que tu t'approches du moment où elle commence à s'effacer, une panique étrange te serre la gorge. Parce que l'oubli, c'est aussi une seconde mort. Et tu n'es pas prêt pour ça. Pourquoi revient-elle toujours, au détour d'un mot, d'une chanson, d'un lieu? Pourquoi certains visages refusent-ils de mourir, même quand on les a enterrés 1000 fois dans le silence? Est-ce là, l'amour? Ou est-ce une forme de malédiction intérieure? Tu ne le sais plus. Tu avances en cercle dans le labyrinthe de ta mémoire, là où chaque détour ressemble à un début et chaque issue ressemble à un adieu. Tu te souviens de ses yeux, mais surtout, de qui tu étais quand tu les regardais. Car peut-être que ce n'est pas elle que tu cherches, mais la version de toi qui existait en sa présence. Plus fragile. Plus vivant. Plus entier, peut-être. Cœur brisé et alors, la douleur prend une nouvelle forme. Ce n'est pas la perte de l'autre qui t'écorche, c'est la perte de toi-même, de celui que tu n'es plus, maintenant qu'elle est partie. Comme si elle était le dernier miroir où tu te reconnaissais. Mais que voyais-tu, en vérité? Était-ce elle, ou était-ce ton propre désir peint sur sa peau? Le souvenir devient une énigme, tu l'aimes encore, peut-être, mais tu ne sais plus pourquoi. Ou si c'est vrai. Feu alors tu fais ce que font les êtres fatigués, tu revis les mêmes souvenirs, encore et encore, jusqu'à ce qu'ils deviennent des rituels. Comme une prière sans Dieu. Tu la revois, non pas parce qu'elle revient, mais parce que tu l'invoques. Symbole du point d'exclamation caractère gras et là, le paradoxe te blesse de nouveau. Plus tu veux l'effacer, plus elle devient nette. Comme si ton esprit refusait d'être amputé de ce qui l'a façonné. Tu ne veux plus l'aimer. Mais ton cœur est un mauvais élève. Tu avances les yeux fermés dans cette mémoire. Tu sais où sont les pics, les trous, les angles. Et pourtant, tu trébuches toujours au même endroit. Le moment précis où elle a dit « Je ne peux plus ». Aïe et toi, pourquoi t'accroches-tu encore à quelqu'un qui ne tient plus ta main? Est-ce parce que tu crois qu'elle reviendra? Ou parce qu'au fond, tu n'as jamais vraiment accepté qu'elle soit partie? Le couteau n'est pas dans la personne. Il est dans la mémoire. Et tu le tournes toi-même, parfois. Juste pour sentir encore quelque chose. Tu crois que tu guériras quand tu comprendras ce qui s'est passé. Mais certaines douleurs ne se comprennent pas. Elles se traversent. Comme une mer noire sans rive. Et peut-être que ce que cette personne est venue t'apprendre, ce n'était pas l'amour. C'était la profondeur de ton propre vide. Bougie alors tu restes là. Face à la silhouette qui ne t'entend plus. Et tu lui murmures encore, sans qu'elle ne réponde jamais. Pourquoi es-tu encore là, quand moi, je ne le suis plus? Ce que tu regardais en elle, ce n'était peut-être pas elle. Ce que tu aimais, ce n'était peut-être pas l'autre. Et si cette présence qui te hante n'était, depuis le début, qu'un miroir brisé tendu vers ton propre visage? Tu dis que tu penses à elle. Que tu ne peux pas l'oublier. Que chaque jour, un détail te ramène à ce qu'elle était, à ce que vous étiez. Mais es-tu certain que c'est elle que tu pleures, et pas celui que tu étais à ses côtés? Ce toi réchauffé, ce toi fragile, ce toi vivant, qui ne vit plus que dans le souvenir de son regard. Symbole du point d'exclamation caractère gras, l'attachement n'est pas toujours de l'amour. Parfois, c'est un acte de survie. Une tentative désespérée de ne pas disparaître avec l'autre. Parce qu'en elle, tu t'étais trouvé. Ou plutôt, tu avais projeté l'image de celui que tu aurais voulu être. Et quand elle est partie, ce n'est pas son absence qui t'a brisé. C'est la tienne. Imagine un miroir ancien, ébréché par le temps, par l'usage, par les attentes. Ce miroir, c'est elle. Tu t'y es regardé si souvent que tu as oublié que ce n'était pas un reflet exact. Tu t'y es accroché comme à une vérité. Mais ce n'était qu'une surface, une illusion. Et pourtant, elle t'a révélé. Pas comme tu l'aurais voulu. Mais comme tu en avais besoin. Cœur brisé, tu t'es vu dans ses yeux, et tu as aimé cette image. Même si elle était fausse. Même si elle était incomplète. Tu l'as défendue, chérie, répétée. Tu l'as appelée nous. Mais c'était toi que tu protégeais. Elle n'était peut-être jamais l'autre moitié. Elle était la toile où tu peignais ton manque. Et aujourd'hui, tu marches parmi les débris de ce miroir. Tu veux encore voir, encore y trouver des traces de lumière. Mais il ne te renvoie plus rien. Seulement un vide, et ton propre regard qui ne sait plus ce qu'il cherche. Tu dis que tu la veux encore. Mais est-ce vrai? Où est cette version de toi, d'avant la chute, que tu veux retrouver? Ce sentiment d'être entier, à travers elle, à travers l'image? Et si tu te trompais d'obsession depuis le début? Aïe, que se passerait-il si tu admettais cela? Que ce n'était pas elle que tu aimais, mais ce que tu étais prêt à devenir pour qu'elle t'aime. Et cette révélation, douce et cruelle à la fois, te met à genoux. Car alors,
ce n'est plus une histoire d'amour. C'est une perte d'identité. Un effondrement silencieux. Bougie dans les anciens mythes, Narcisse meurt en se regardant. Pas parce qu'il s'aime, mais parce qu'il est prisonnier de l'image. Toi aussi, tu t'es noyé dans un reflet. Et maintenant que l'eau est calme, il n'y a plus rien à voir. Rien que toi. Nu. Déformé. Réel. Et tu hésites. À t'aimer, sans médiation. À exister, sans projection. À devenir, sans qu'un autre tigrec autorise. Cœur brisé, tu t'es donné tout entier à une vision. Et quand elle s'est effacée, tu n'as pas su te reconstituer. Mais il faut que tu saches, ce que tu as aimé si fort, si profondément, existe toujours. Ce n'était pas elle. C'était une partie oubliée de toi. Feu, peut-être est-il temps de la retrouver, non plus à travers elle, mais en toi. Là où tu n'as jamais vraiment osé regarder. Derrière le miroir. Et là seulement, commence un autre type d'amour. Non plus un attachement. Mais une reconnaissance. Une lumière douce, presque timide, qui murmure. Tu peux t'aimer, même sans elle. Et ça, c'est plus difficile que tout. Il y a une silhouette que tu poursuis sans le savoir. Elle ne parle pas. Elle ne s'excuse pas. Elle ne revient pas. Et pourtant, elle est toujours là. Pas dehors. Dedans. Tu dis que tu veux comprendre l'autre. Comprendre pourquoi elle est partie, pourquoi elle t'a laissé, pourquoi tout ce que vous étiez s'est effondré. Mais plus tu creuses, plus tu t'enfonces, et ce que tu découvres n'a plus rien à voir avec elle. Feu, c'est une porte qui s'ouvre dans le noir. Une chambre que tu n'as jamais osé visiter. Et à l'intérieur, ce n'est pas elle qui t'attend. C'est toi. Ou plutôt, cette version de toi que tu as rejetée depuis si longtemps. Ton vide, ton besoin d'être vu, ton besoin d'être aimé même sans mériter. Ta peur d'être seul, sans public, sans miroir. Et l'autre, cette personne que tu nommes encore dans le silence de la nuit, elle n'était peut-être qu'un messager. Une métaphore. Jung disait, tout ce que tu n'aimes pas chez les autres est une partie de toi que tu n'as pas acceptée. Alors peut-être qu'elle est restée en toi non pas parce que tu l'aimais, mais parce qu'elle portait une vérité que tu n'as jamais voulu regarder en face. Cœur brisé, chaque souvenir devient un oracle. Chaque geste devient une prophétie inversée. Elle t'a quitté, mais elle a laissé derrière elle ton reflet. Déformé. Saignant. Vivant. Tu t'accroches encore à elle, mais ce que tu tiens entre tes doigts, c'est une mue. Une peau abandonnée. Elle ne t'appartient plus. Et pourtant, tu refuses de la lâcher. Symbole du point d'exclamation caractère gras, tu crois que tu souffres à cause d'elle. Mais au fond, tu souffres de toi. De ce que tu as ignoré. De ce que tu n'as jamais su aimer en toi. Et tu l'as projeté sur elle comme une lumière trop forte, espérant qu'elle l'absorbe, qu'elle le transforme. Mais elle ne l'a pas fait. Personne ne le peut. Aïe, qu'est-ce que tu voulais qu'elle guérisse, exactement? Une blessure d'enfance? Une peur d'être abandonnée? Un besoin de reconnaissance que tu n'as jamais reçu dans le silence de ta famille, dans les regards absents, dans l'amour conditionnel? L'ombre que tu vois dans son souvenir? C'est toi. Pas elle. Bougie dans les anciens mythes, l'ombre est un guide. Elle mène les héros dans l'enfer. Elle leur montre ce qu'ils ont nié trop longtemps. Et toi aussi, tu marches avec elle. Cette version obscure de toi, que tu appelles par son prénom, mais qui, en réalité, murmure ton propre nom. Feu, ce n'est plus elle que tu interroges. C'est toi. Et la réponse ne vient pas en mots. Elle vient en larmes silencieuses. En nuit blanche où tu comprends, enfin, que tu n'étais pas abandonné. Tu t'étais abandonné toi-même. Cœur brisé, elle t'a quitté, oui. Mais toi, tu t'étais quitté bien avant qu'elle ne le fasse. Et maintenant, il est temps de revenir. Pas à elle. À toi. Pas au passé. Mais à cet endroit d'avant la douleur. Là où l'enfant que tu étais attend encore qu'on lui dise, tu peux exister, même si personne ne t'aime aujourd'hui. Tu peux respirer, même si personne ne te regarde. Tu as le droit d'être entier, même dans le vide. Symbole du point d'exclamation caractère gras, c'est cela, le paradoxe. L'ombre que tu fuis contient la lumière que tu cherches. Et dans ce miroir noir, il ne reste plus qu'une seule image. Toi. Enfin vu. Enfin nu. Enfin libre. Mais le miroir ne t'éblouit plus. Il te reconnaît. Et c'est suffisant. Il y a des choses qu'on ne se dit jamais. Pas par oubli. Mais parce qu'on sait que les mots ne suffiraient pas. Tu penses à elle? Encore? Mais ce ne sont plus les souvenirs qui te hantent. C'est ce que vous ne vous êtes jamais dit. Les phrases suspendues. Les regards fuyants. Les gestes étouffés dans le bruit du monde. Cœur brisé, il y a une douleur particulière dans le silence laissé par quelqu'un. Pas celui qui suit la fin, mais celui qui l'a précédé. Le silence lourd, tendu, comme un drap humide posé sur le cœur. Celui où tu savais déjà, sans pouvoir le dire. Et pourtant, ce silence, tu l'entends encore. Il n'est pas vide. Il parle. Fort. Trop fort. Il répète des choses que tu n'as jamais su formuler. Il t'interroge.
Il t'enlace. Il te punit aussi. Le silence n'est pas l'absence. C'est une langue que peu comprennent. Et parfois, c'est dans ce mutisme que naît la vérité la plus nue. Car dans le bruit, on ment. Mais dans le silence, on se révèle. Feu, tu t'assieds avec ce vide. Tu n'essaies plus de le remplir. Tu l'écoutes. Et ce que tu entends, ce n'est pas un reproche. C'est une prière. Celle d'un amour qui n'a jamais su s'exprimer, mais qui existait quand même. Dans un regard trop bref. Dans un soupir retenu. Dans un reste jamais prononcé. Et toi, que n'as-tu jamais osé lui dire? Était-ce je t'aime? Ou j'ai peur? Ou bien ce cri silencieux, vois-moi, comprends-moi, sauve-moi? Mais rien n'est sorti. Parce qu'au fond, tu savais que l'autre ne pouvait pas porter ce fardeau. Alors tu t'es tu. Elle aussi. Et dans ce double silence, quelque chose est né. Pas la mort d'un lien. Mais sa forme la plus pure. L'incompréhension aimante. La présence sans solution. Le paradoxe, c'est que ce que vous n'avez jamais dit, vous unit encore. Comme deux rivières qui ne se rencontrent jamais, mais coulent côte à côte. Sans jamais s'arrêter. Bougie dans les traditions anciennes, le silence était sacré. Il annonçait le divin. Il accueillait la révélation. Et peut-être que ce que vous avez vécu n'a pas besoin d'être dit. Parce qu'il dépasse les mots. Parce qu'il existe dans un plan plus ancien, plus lent, plus profond. Cœur brisé, ce n'est pas que tu ne l'as pas dit. C'est que tu ne savais pas comment. Et maintenant, il est trop tard. Mais le silence, lui, continue. Comme un chant sans voix. Feu, et dans ce silence, tu apprends une chose. Il y a des réponses qui ne viendront jamais. Et c'est peut-être ça, la vraie paix. Accepter de ne pas comprendre. De ne pas résoudre. De ne pas clore. Simplement, laisser l'espace parler. Et lui faire confiance. Car parfois, le vide est une forme de tendresse. Une tendresse muette, mais intacte. Et dans ce vide, doucement, tu réapprends à respirer. Il est étrange de se rendre compte qu'on ne sait pas vraiment qui était l'autre. Pas dans sa vérité nue. Mais dans ce qu'il te montrait. Et toi, tu as aimé. Mais quoi exactement? Était-ce elle, ou ce qu'elle te laissait voir? Ou pire, ce que tu voulais y voir? Le masque est une vieille invention humaine. On le porte sans y penser. Pour plaire. Pour protéger. Pour survivre. Et parfois, on le fixe si bien au visage qu'on oublie même qu'il est là. Elle aussi portait un masque. Toi aussi. Et vous vous êtes aimés, derrière ces couches. Dans un théâtre muet, où chaque regard était une réplique apprise par cœur. Cœur brisé, tu te souviens de ses sourires, de ses mots, de ses silences? Mais est-ce que c'était vraiment elle? Ou bien l'image que tu avais besoin d'avoir, à ce moment précis de ta vie? Quelqu'un qui t'écoute. Quelqu'un qui te rassure. Quelqu'un qui te donne l'illusion d'exister enfin pour quelqu'un. Et peut-être qu'elle, de son côté, espérait autre chose. Peut-être qu'elle voulait qu'on l'aime pour ce qu'elle n'osait pas montrer. Mais elle aussi jouait un rôle. Parce qu'on lui avait appris, très tôt, que montrer sa vérité, c'était risquer l'abandon. Tu l'as aimé. Oui. Mais c'était un amour de surface. Un amour entre deux illusions, qui se caressaient en se croyant réelles. Et maintenant que le masque est tombé, tu ne reconnais plus rien. Et c'est ça qui fait si mal. Pas la perte. Mais l'effondrement du décor. Symbole du point d'exclamation caractère gras, peut-on aimer quelqu'un qu'on n'a jamais vu? Peut-on être aimé sans se montrer? Et si l'amour que tu cherchais était, en réalité, un abri? Un refuge pour ne pas affronter ta propre vérité? Œil que as-tu projeté sur elle? Ton besoin d'être sauvé? Ton besoin d'être aimé sans condition? Ton rêve d'un monde où l'on ne doit pas se justifier pour exister? Et elle, qu'a-t-elle porté pour toi? Un rôle de douceur? De stabilité? De rêve à moitié éveillé? Mais maintenant, tout est tombé. Et tu regardes les morceaux. Tu regardes cette figure que tu ne reconnais plus. Et tu pleures? Mais pas pour elle. Pour toi. Dans les anciens rituels, on brûlait les masques après la cérémonie. Car ils n'étaient jamais destinés à durer. Ils étaient sacrés, mais temporaires. Et peut-être que ton amour aussi, n'était qu'un rite de passage. Quelque chose qu'il fallait vivre. Mais pas garder. Cœur brisé, ce que tu as perdu, ce n'est pas l'autre. C'est l'image. Et cette perte, paradoxalement, te rapproche de la vérité. De ta vérité. De la sienne. Feu, tu ne veux plus de masque. Tu ne veux plus jouer. Tu veux être. Mais ça, c'est plus douloureux que n'importe quelle rupture. Parce qu'il n'y a plus de rôle à jouer. Plus de regard à séduire. Juste toi, nu, devant le vide. Et maintenant, tu te demandes, as-tu jamais aimé vraiment? Ou as-tu seulement espéré, que ce soit vrai? Et dans ce doute, quelque chose se libère. Quelque chose de petit, de fragile, mais de pur. Peut-être, un commencement. Certaines personnes entrent dans ta vie sans frapper. Et repartent sans prévenir. Mais ce n'est pas leur passage qui marque. C'est ce qu'elles remuent en toi,
sans le vouloir. Feu, tu crois que c'est une perte. Mais peut-être, c'est une initiation. Pas à l'amour. Mais à toi. Tu ne savais pas ce que tu ressentais. Tu pensais aimer simplement. Tu pensais désirer, espérer, construire. Mais ce que cette personne a déclenché en toi, c'est une onde. Une vague souterraine. Qui a remonté toutes tes blessures enfouies. Tes attentes muettes. Tes silences d'enfance. Tes peurs mal formulées. Cœur brisé et maintenant, elle n'est plus là. Mais tu es resté avec cette version de toi que tu n'avais jamais rencontrée. Cette part de toi qui souffre encore. Et qui commence, doucement, à parler. Tu te rends compte que tu ne savais pas aimer. Pas vraiment. Tu attachais. Tu projetais. Tu réclamais. Mais l'amour, le vrai, commence là où le besoin s'arrête. Cette personne a mis un miroir devant toi. Et tu as vu ton vide. Et tu as vu ton feu. Et tu as vu ton besoin de contrôle, ton besoin d'être sauvé, ton besoin d'être vu sans te montrer. Mais ce n'était pas un cours. Ce n'était pas une leçon prononcée. C'était une transmission silencieuse. Comme une lampe laissée allumée au fond d'une pièce vide. Et alors demande-toi. Qu'a-t-elle révélé en toi que tu refusais de regarder? Était-ce ta façon d'aimer? Ta peur de perdre? Ton désir d'être choisi, enfin? Et si cette douleur n'était pas une punition, mais une naissance? La naissance de toi, sans le masque. Toi, sans l'attente. Toi, dans ton besoin nu. Toi, dans ta vérité. Bougie dans les anciens contes, l'étranger qui traverse le village sans dire un mot, laisse toujours un talisman derrière lui. Un objet étrange. Incompréhensible. Mais chargé d'un pouvoir que l'on ne comprendra que plus tard. Peut-être qu'elle était ça. Un passage. Un souffle. Un signe. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Le paradoxe, c'est qu'elle ne voulait peut-être rien t'apprendre. Mais tu as tout appris. Sans elle. Grâce à elle. Contre elle. Et c'est ça, le plus étrange dans l'amour. Tu crois que tu choisis. Mais parfois, tu es choisi, par la blessure. Et c'est elle qui enseigne. Cœur brisé, ce n'était pas une relation. C'était un écho. Un tremblement. Une initiation que tu n'avais pas demandée, mais qui a tout déplacé en toi. Feu, et maintenant que tu n'attends plus qu'elle revienne, tu peux enfin te retrouver. Et ce que tu trouves, au fond, ce n'est pas une leçon. C'est une cicatrice. Et cette cicatrice, est ton premier vrai mot. Il y a un moment où l'on ne guérit pas. On change seulement de respiration. Le souffle devient plus lent. Moins chargé. Moins crispé. Feu, tu ne luttes plus pour retenir cette personne dans ta mémoire. Tu n'essaies plus de comprendre pourquoi elle est partie, pourquoi elle t'a oublié, pourquoi cela s'est terminé sans explication. Parce que, peut-être, il n'y a rien à comprendre. Et cette absence, aujourd'hui, elle n'est plus une déchirure. Elle est un pli. Un pli dans ton âme, où tu as rangé un amour ancien comme on plie une lettre qu'on n'enverra jamais. Cœur brisé, tu ne pleures plus de la même façon. Tu pleures silencieusement, quand tu repenses à ce que tu aurais pu dire, à ce que vous auriez pu devenir. Mais le cœur ne cherche plus à réparer. Il accepte. Il laisse descendre. Et dans cette chute, il trouve une forme étrange de paix. Tu comprends que tu n'as jamais voulu posséder cette personne. Tu voulais Y reconnaître. Tu voulais que ses bras soient un lieu. Tu voulais que son regard t'explique qui tu es. Mais aujourd'hui, tu reviens à toi. Pas comme avant. Pas comme l'ancien toi. Mais comme une peau nouvelle qui n'a plus besoin d'être vue pour exister. Bougie dans les anciens récits, les héros ne reviennent jamais tout à fait chez eux. Ils rentrent, changés. Tu es cet être-là. Tu reviens vers toi après un long exil dans l'image de l'autre. Et dans ce retour, il n'y a pas de fête, pas de victoire. Il n'y a qu'un silence. Et une chaise vide. Et la lumière du matin qui traverse la pièce comme si rien n'avait changé. Mais toi, tu sais. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Le paradoxe, c'est que tu ne l'as jamais vraiment laissé partir. Et pourtant, aujourd'hui, il ou elle n'est plus là. Et ce n'est plus douloureux. Ce n'est plus urgent. C'est juste là. Un nom qui ne fait plus trembler ta voix. Un souvenir qui ne prend plus tout l'espace. Une empreinte, pas une plaie. Feu, tu as cessé de vouloir recoller les morceaux. Tu marches désormais avec. Tu sais que certaines choses ne s'expliquent pas. Elles se traversent. Comme une nuit sans étoiles. Comme un hiver sans fin, dont on sort pourtant vivant. Et alors, dis-moi, est-ce vraiment cette personne qui te manquait? Ou est-ce celui que tu étais à ses côtés? Ce regard que tu avais sur toi? Ce reflet que tu n'arrives pas à retrouver sans elle? Et si, ce que tu cherchais n'était pas l'amour, mais la permission de t'aimer enfin? Cœur brisé, tu pensais que tu ne survivrais pas à cette absence. Et pourtant, te voilà. Plus calme. Plus lent. Et peut-être, plus vrai. Ce n'était pas un amour perdu. C'était une partie de toi que tu n'avais jamais osé regarder. Et maintenant qu'elle est partie, tu peux enfin t'approcher. Bougie, tu n'es pas complet. Tu ne le seras jamais. Mais tu es là. Avec ton vide.
Avec ta lumière? Avec ton souffle revenu? Et peut-être que c'est ça, finalement? Laisser partir l'autre? C'est revenir à soi. Sans colère. Sans attente. Sans bruit. Juste avec une phrase murmurée au fond du cœur. Merci d'avoir passé.